Suara apa? Sekarang Iya, barusan ada suara itu, suara apa? aku pernah itu apa di kamar mandi orang jerit gitu. Orang jerit. Tapi sekali tok wis lama tadi. Barusan saya masuk sini tuh ada kayak bau apa ya? Minyak ratus. Oh, Tadi kamu nggak bau? enggak Saya cuma ketika masuk di sini kayak ada bau minyak ratus. kadang kayak kabut ini. Iya. Sewu ya? Iya, Masuk sini ya. Tempatnya di sini ternyata. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. كل أعوذ برب الناس من كل ناس من ينزل الشيطان في الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله قال فاخرج منه فأنا أرجو بأنك لن تؤمن. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخرج منه فأنا أرجو بأنك بسم الله الرحمن الرحيم. فاخرج منه فأنا أرجو بأنك لن تؤمن. بسم الله الرحمن ada suara cicak. boleh izin foto. Iya. Maaf ya.
sarangnya berada di lokasi ini. Ibu Kak, Ya saya lihat takutnya ada apa-apa di sini. nggak saya bantu buka. Nah, Kak, saya bantu buka. cuman ada center. Coba sama Center. ya center. Ini siapa nabur garam? Nabur garam siapa? Aku Kapan? kemarin saya bergerak sendiri. Lagi. Iki anjene gak ono sing ngebong anu ya. Tupo ya. Enggak pernah. 900 iki gak ono sing ngebong. Enggak ada. Cuman mampu enggak? Enggak, cuma yang enggak enak. Pusing. Aku lihat masuk sini enggak enak. Sama merasakan mampu minyan kan? Tupa maksudnya minyan ratus. Tadi di belakang cuma bau kayak menyengat. Bahan terlarang.
Sewu. Enggak pernah ayam masuk sini. Mereka kan ngingu manuk Dulu tapi dulu iya. di lokasi ini. Di sini nggak ada. Di mana? Di sana di apa? Oh, di- Teras di Lek ayam gak tahu ono sing masuk rene. nggak ada apa-apa. Ono bulu. Ada korengnya. Coba korek sana. Oh, terus ono enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Wis ada koreknya. Saya pernah mimpi di temboknya kayak kebakar ya. Kayak Di sini. ya di tembok sini. Oh, tembok sini. Saya ini anak bisikan. Bisikan ada. Gimana? Bisikannya bilang terus masuk ke dalam sini. Katanya suruh bilang itu mahal. Yang penting kita cari dulu. Kalau ada barang yang aneh-aneh kita bakar. Ingat ya. Awalnya sangat panas banget. Ini ada yang bilang mungkin ke kamu bilangnya goblok gitu, kok nyari di situ gitu. Iya, Tidak ngobrol-ngobrolin saya ya sering. ini apa ini? Oh, cuma paku dulu. Oh, paku. Kalau itu? Ya sama paku, cuma dulu tak apa ya kasih plastik. Oh ya. Saya minta air sama garam. Air, Air sama garam kerasa. air banyak dah apa? Enggak, sedikit aja. Kayak di Panas ya. ya. Mana santan?
Ada paku. Ini kenapa kok ditutup begini tadi? Oh, ada kelabang. Ada kelabang. Lama itu. Lama ini. Lama. Ini ada. Oh, ya. Ini kamu yang naruh paku. Mungkin jatuh kali dulu. Oh, jatuh ya. Kelabang kok bisa masuk ke sini kan aneh. Ya, Kok di sini ada kelabang sering kalau hewan-hewan kelabang itu masuk ke dalam. sini? Iya, Kok nggak dibunuh? kan terlanjur masuk. Dalam ini? Dalamnya nggak ada. Oke, bunuh aja. Cut. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sini sudah selesai. Habis ini lanjut ruqyah. Tapi kami mohon maaf tidak bisa merekam ketika proses pengobatan karena tidak ada izin dari tuan rumah ya. Oke, kita akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.